Late nambat 115. Milim a haihuaina le Topa muanna. Kote tungah hi loin, Topa aw, kote tungah hi loin, na itna kip le na thumaanna hangin nangma tungah minthanna om ta hen. Bang hangin minam dangte in, amaute Pasian koi-ah om ahi hiam, ci lai zang ding ahi uh hiam? Vantungah eite Pasian om a, ama ut peuhpeuh ahi hi. Amau milimte pen ngun le kham hi lel a, mihingte khut tawh a kibawl ahi hi. Amaute in kam nei napi-in pau thei lo uh a, mit nei napi-in khua mu thei lo uh hi. Amaute in bil nei napi-in khua za lo uh a, nak nei napi-in a nam thei lo uh hi. Amaute in khut nei napi-in lawng thei lo uh a, khe nei napi-in pai thei lo uh hi. Amaute in aw gingsak thei lo uh hi. Tuate a bawlte le tuate a muangte khempeuh pen tuate mah tawh kibang uh hi. Israel-te aw, Topa muang un. Amah pen note hong huhpa le hong hupa ahi hi. Aaron innkuante aw, Topa muang un. Amah pen note hong huhpa le hong hupa ahi hi. Topa a zahtakte aw, Topa muang un. Amah pen note hong huhpa le hong hupa ahi hi. Topa in eite hong phawk a, thupha hong pia ding hi. Amah in Israel mite thupha hong pia ding a, amah in Aaron innkuante thupha hong pia ding hi. Amah in Topa a zahtakte a lian a neu in thupha hong pia ding hi. Topa in note le na tate uh hong pungsak ta hen. Van le lei a bawl Topa in note thupha hong pia ta hen. Vantung pen Topa ahi a, ahi hangin leitung pen mihingte tungah hong pia khin hi. Misite ahi a, gamdaihna sungah a pai peuhpeuhte in ahi zongin Topa phat lo uh hi. Ahi hangin eite in tua kipanin a tawntungin Topa i phat ngitnget ding hi. Topa phat un.